To tangte non alangliphan neli arjuponpo. Ilitum sami labangso arong nangkerap pon kopi a-scheme longponlo lapen non kevangji MP kilik labangso along nanglitum sitame nangli sitame komat aphansi jokponji? Neli lalo non kedamtang la Horen Sing Bey alangli ningkan pho, mane ningkan krepho bak dolo alangli MP achari tang, sitame la MP a-scheme pu abang nelitum pu atok, pu Parchinthong, Tuiten Sing aparlo Morap PS along abang MP a-scheme pu abang nelitum theklongle pinlang, lasi nelitum abangke non la MP to Amarsing Tisso ticket long longlo he. Longlo lasi nelitum la sonthot si ako dunthulepo la MP election abang. Tangte laso si, laphan thotsi nanglitum ma BJP aphan thotsi kroipo, tangte nangli ko-an ning chethepon kedo nangliphan? Ning chethe mane ke lasonlo, kedamtang an la MP a-scheme mane ave pusta, sapsap supsup. Pine angkhuli le sitame pen dan neli pulo, sub center nangpilo, lapen ke open stage nangpilo, lapen hemso hak atum longlo, mane longpet pelang he. Longpet pe sita long atum dolo. Ponchot neli.